party je khai tongnai, chini borom gwnang, borom gwnang chini takhuk okra Jiten Debbarma, bo tini Bubagrani ideology no hamjagwi, Bubagrani je choba khai tongmani, chini o Greater Tipraland no twi je Bubagra unity no twi, thansa no twi je choba khai tongmani chini Tiprasa dophani manthai soktaini bagwi, tini Bubagrani o choba no hamjagwi chini takhuk okra, chini borom gwnang bo IPFT ni bo AGS tongmani, bo tini IPFT yakarwi chini Tipra Motha o Bubagrani bodolo hai joining rwphaikha. Bono ang onek kha kaham tei hamjakmung yapharo, tei chwng bwskangni salo bo bai ek loge khe thansa khe chwng joto miliwi chwng Greater Tipraland bagwi choba khainai, Bubagrano bo chwng phan rwui bono bwskangni salo Greater Tipraland choba o chwng kwplai khainai. Tai tabuk jora je chini o thansa ni choba o phaiya kho je leader rok no ang koinai hadi chwng jotono ek loge chini o Greater Tipraland bagwi choba khailainai, chwng jotono thansa khe Bubagrano phan kwrak khai bwskang salo kwplai khainai. Tabuk chini bwskang kisa kok sai khwnangnai chini borom gwnang takhuk okra. Phung kaham. Tei tini ang o press conference ni bisingtwi Tipra hasteni joto lukurokno jotono phung kaham tei khulumani yapharo. Tini ang kha kuphur bai khe Tipraland tei Greater Tipraland ni samung tangnani bagwi Maharajni je naharmungno logi rwnani hwnwi uansugwino tini o Tipra Motha o ang join khaio. Obo kunu rajnoitik dolni birudde ba hamya sawi hwnwi ang oro phaimani ya. Ang je rajnoitik dol hai khe ba naharmungo twi samung khlai tongmani, a dol bai bo chwng kwrwngsa khe kwthai mannai bobishoto chwng abono asa tongo. Tini no jorao ang teibo khatung khaja wngo, tamni hwnmani ba dophani bugra hinwi chini Maharaj sinijak tongmani bagwi. Chwng chini Maharaj rokni bisingtwino chini dophani sinimung, chini hani sinimung. O hani sinimungno mwthang narwknani bagwi tini soyong chini bortomani Maharaj alada rajyoni bagwi je choba khlai tongo, o chobano ang bini sipai hisabe samung tangnani bagwi tini oro o jogdan khaikha. Obono twino ang teibo koinai, chini dophani joto sengkrakrok, ha dophani bagwi choba khlainairok, joto dophano hamjagwi muktwi yorwi tongnairok, khaklapni thwi mokolni bisingtwi khe muktwi khe nugwi yorwi din sal thuya chaya khe samung tang tongnairok, abo hai takhuk tei bukhuk songno ang kobogo. Phaidi, i dophani sinimungno mwthang narwknani bagwi, i hani sinimungno mwthang narwknani bagwi, chini Maharajno logi riwi, bini netritwe chwng bini sengkrakni samung tangwi, chini naharmung alada rajyo hai khe ba Tipraland, Greater Tipraland no chwng achieve khailainani bagwi, baksa khe yapri selai, khorang kotor bai kwrak khe samung tanglainani bagwi ang jotono no kobongmani yapharo. Boni bagwi tinini hai jorao kwbang kok saglak, jora mankha hwnkhe teibo chwng chini dophani samungni bagwi kok salainai, oro phainai joto chini Kokborok sanai chini media channel rokno bo haino hai paithago hambai rwui, tei lukurokno bo joto okra chakrano khuluma rwui, ani sak salai, ani kusurokno chobani chibai yapharwi tinini ang Maharajni thani. अब मैं पिछले 4 साल से नहीं हूँ, पिछले 14 साल से मैं काम कर रहा हूँ आईपीएफटी के assistant general secretary के तौर पर। लेकिन जो बीजेपी के साथ अलायंस हुआ है, वो बड़ी बात नहीं है, वो मेरा विषय नहीं है। जिसके संग गया है, जिसके संग नहीं गया है, वो मेरे बड़ी बात नहीं है। जब तक हमारा जो मांगे है वो पूरा नहीं होगा, तब तक हमें लड़ना है और इसी लड़ाई को जारी रखने के लिए ही मैं महाराज के संग आज शामिल हुआ हूँ। इसका मतलब वो बीजेपी जो आपका अलायंस है, वो पहले जो था, वो तिपरालैंड नहीं देंगे? नहीं, उन्होंने तो ऐसा तो नहीं कहा कि मैं ये नहीं दूंगा। मैं आपको ये कहता हूँ, कई लोग अगर फसल लगाते हैं तो वो आशा रहता है इस फसल के, मतलब ये फसल मिलने पर मैं ये करूँगा, वो करूँगा, वो अलग बात है। लेकिन प्राकृतिक जो आपदा भी होता है, कभी कभी फसल नष्ट कर जाता है, जो आप आशा रखते हैं वो नहीं हो पाता है। वैसा ही कुछ मतलब जैसा है, मैं आपको थोड़ा बहुत ये बता देता हूँ कि मेरा ये कहना नहीं है उनके संग जाकर क्या हुआ नहीं हुआ, वो मेरा विषय नहीं है। मेरा ये विषय है कि महाराज के नेतृत्व में हम लोग टिपरालैंड या ग्रेटर टिपरालैंड हासिल करेंगे, ये मेरा विश्वास है। आपने बहुत अच्छा सवाल किया सुबह सुबह, ये मूड भी अच्छा है, मैं आपको जवाब दे दूँ। दूसरे पार्टी क्या कर रहे हैं वो मुझे देखने का नहीं है, वो मेरा मुद्दा नहीं है। मैं यहाँ का तिपरासा हूँ, यहाँ का लोकल जो मूल निवासी हूँ, तो मेरे जो समस्या है मुझे ही पता है, किसी दूसरे पार्टी या दूसरे लोग को नहीं पता है। इसलिए मैं आज यहाँ के जो मूल निवासी तिपरासा जाति है, उनकी अस्तित्व सुरक्षित रखने के लिए ही महाराज जो लड़ाई लड़ रहे हैं, तो उनकी साथ देने के लिए ही आज मैं महाराज की सिपाही के तौर पर आज IPFT tongwi Tipraland manya hwnmani kok ya. Chwng joto Tiprasarok oro biriman no manja. Oboni biriman mannai borok rok hwnkhe chapjagwi no kwrwngsa khe samung khlaina nango. Obono nani naharmung. Tini ang IPFT ni phai Tipra Motha join khaikha, tar mane obo ya je IPFT hamya kok ya. IPFT bai Tipra Motha thansa wngnai ebong chapjaknai o samungno no chwng tangnani bagwi chaitogwi tongo ebong o samungno no tangnai tei asa khlaio bwskango chwng kwrwngsa kheno dophani, ha dophani chobao samung tangwi mannai. Khorok bwswk tei tini joining rikha na? Tini khorok bwswk hwnani ya, ang asa khaio, tini ang join khaikha himani abo sudu political ni naharmungo chwng vote bank barinani amtwi ya. Tini ang je naharmungo naharwi phaima khe dopha phiyoknani, dopha yoksanani chobao jotono Maharaj ni sengkrak wngwi alada rajyo naithani o samung tangnai hwnwi ang jotono no khao chongo ebong nongni bisingtwi je nai tongnai ani khorang khwnai tongnai bo abo bo jotono ani logi tongo hwnwi ang asa khaio.